Umukuru w'igihugu c'u Burundi yahejeje kwakira abashitsi bavuye mu gihugu c'u Rwanda, bakaba bari barongowe na nyakubahwa Nshuti Manase, umushikiranganji wa leta asanzwe akurikirana ivyo mu karere ka Afrika y'ubuseruko. Akaba yaraje azanye ubutumwa bwa nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Rwanda yashikirije nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi. Ubwo butumwa bwari bwerekeye intumbero ivyo bihugu bibiri vyafashe vyo kunagura no gukomeza imigenderanire n'ubucuti busanzwe buhari hagati y'igihugu c'u Burundi n'igihugu kibanyi kandi kivukanyi c'u Rwanda. Inyuma yaho, nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yakiriye kandi nyakubahwa Demeke Mekonnen Hassan, icegera c'umushikiranganji wa mbere w'igihugu ca Ethiopia, akaba yaje nk'intumwa idasanzwe irungitswe n'umushikiranganji wa mbere w'igihugu ca Ethiopia. Mu vyo bayaze, bagarutse ku migenderanire myiza isanzwe ihari hagati y'igihugu ca Ethiopia n'igihugu c'u Burundi, aho biyemeje kubandanya batsimbataza iyo migenderanire, banashigikirana mu bikorwa vy'iterambere. Bagarutse kandi ku kibazo c'amahoro n'umutekano mu gihugu ca Sudan, aho nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yakeje cane umushikiranganji wa mbere ku bwigoro ariko arakora kugira ngo afate mu mugongo igihugu ca Sudan kugarukana amahoro n'umutekano. Nawe kubwiwe abandanya atera ivyatsi ingendo zose zisesa amaraso, agashira imbere cane cane ibiganiro kugira ngo hatoregwe inyishu ibibazo biba hanze. Muri ivyo biganiro nyene, iyo ntumwa idasanzwe yamenyesheje yuko vuba cane bagiye kuguruza ibiro vy'ubuserukizi bw'igihugu ca Ethiopia mu Burundi kugira ngo babandanye batsimbataza imigenderanire. Izo ntumwa zose uko ari zibiri zakiranywe igishika na nyenicubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi, arashima cane ubutumwa bwashikanye, arabizeza yuko igihugu c'u Burundi kizobandanya gikomeza ubucuti gisanzwe gifise hamwe n'ivyo bihugu uko ari bibiri.